Swngcharno swnani bangwi sal talno le din gwnang swnwi kwchwng kwkhwrang pohorno rwgwi jogotni nophang ma phaikha swngcharno. Khe char khai to bini 250 phalo. Khe oro mung tongma khe rang bo tongo, banana tongo, khe bar phut tongo, khe amarpali koyekta dui tinta ate hai rok tongo. Ate hai. Hwnkhe chara hwnkhe bo bo jatini chara tong? Oro banana tongo, khe rang bo tongo, bar phut tongo, chengmai tongo, khe maijaki tongo, khe dokmai tongo, khe kiuja tongo, khe king of chapa tongo. Onek tongo oro bumung tongphano aswk koi bangla. Oh, acha, acha. Hwnkhe minimum mane jotoni se lowest dam bwswk charani? 800 maijaki. Oh, jotoni se kom dam no 800? Kom dam de, rango, rango. Rango. 250. Kaisa buphangni ta na? Hwnkhe jotoni se bisi dam? Maijaki amo khe 800. 800. Hwnkhe o jaga je thaichuk phaljakmani, jotoni se dam kom thaichuk khai bwswk kg o? 100 taka, rango amo. Oh, bisi hwnkhe? Jotoni se bisi? Khe, ah jaga 400 phalkho. 400 na? Acha. Takhukni sinimung khe? Ani mung khe Bikrom. Bikrom. Oro samung khaimani takhuk nwng bwswk rok baluk khna? Ang 2-2.5 bosor wngkha. 2.5 bosor. Hwnkhe jotoni sei jamila eba jwngjal oro tamo tong? Jwngjal de tomo tongwi tongwi to chwng kam khaio ate hai khe. Oh. Jwngjal tongkhe. Acha. Norokno khe masik beton rw na daily? Daily mane chwng nai sapta o. Sapta o, acha. Je manmani man ta na? Hwnkhe je beton manmani norok sora soli man? Solo. Solo na? Acha. Hwnkhe oboni malik actually chwng khnamani, o malik oro tongya hwnwi biyangni bo? Bo khai to mono side. Mono side ni sina? Ang bo kaham khe aswk siniya mane mono ni hwn khna. Acha, acha. Address hwnkha khe Lembusora Shankar Senapati Para. Bumung khe? Bumung khe eko Binod Debbarma. Acha. O jagani nwng official post tamo tong? Actually, ang oro to naikhol kha. Oh. Tei manager hisabe tongo. Oh. Mane first ni simi no chwng ang tong tongo. Acha. Naikhol. Puila ni simi no. Ekdom simi no. Takhuk o bagan songchajakmani bwswk balok khna? Eko taklai bai 4 bosor. 4 bosor. Hwnkhe 4 bosoro je bagan chaloknani o jotoni sai jwngjal tamo wngkha? Actually, aswk to jwngjal to wngya, jodi khaina rwngkha khe to sohoj tongo, hwnkhe tamo khai o kisa jabra rok. Bosoro jephuru watini season, aphuru keha bario bono hwnkhe aphuru hwnkhe pura kaham khai, mane somoyo jabra thaichuknai bithi rwo, somoyo rwya, omo hai khe ma khaio. Hwnkhe chini to machine tongo, machine bai rai sibi ri. Takhuk nwng to o jagani manager se, malik khe? Malik tongo tei khoroksa. Malikni bumung khe? Malikni bumung hwnkhe ko Doyasi Chakma. Oh, bini kami khe boro? Kami ta Agartala. Actually, o jaga o samung khaiwi nini feelings bahai ma tong? Feelings to tamo hwnwi sasinai, amo jemon tabuk puila puila kaiphuru hwnkhe tabuk ta thaino thaiya. Puila mwkhwtwng rok kailai khe bo tha thaino thaiya, amo simiya jephuru thaio, mane phol nugo, bwthai nugo, aphuru hwnkhe tei bwkha swrango hai se. Bwkha swrango na? Acha, bwkha swrangma o nwng tamo tamo uansukha? Actually, bwthaino nugwi teibo nije agroho wngkha, jemon taklai je aswk thaikha, ang khali teibo thairwkya mano, teibo unnoti khaimano, yamon process o nangwi tongo teibo chwng. Acha, hwnkhe oro je norok chas khailaimani, farming ni bagwi farm fertilizer to nangnai. Abo chemical fertilizer da norok use khai naki bio? Chemical ya. Pura, kota, sar bo kota, pura powder ta. Oh, abono hwno. Hwnkhe abo twi khai norok je o jaga khai tonglaio, o jaga o nini under o bwswk kormochari tong? Ani under o actually eno to regular to soi jona tongo. Regular soi jona. Hwnkhe tabuk je jemon mane omo hai bwthai season phalna phuru chengnani simi hwnkha hwnkhe ani 10-12 jona nango. Oh, thai phuru ni simi no obo, naki buar bar phuru ni simi? Buar bar phuru ni simi, mane sara bosor no soi jona tongo. Acha. Hwnkhe joto ni sai samung bangwi phaimani bo time ni simi phai, buar bar phuru? Samung bangma hwnkha hwnkhe actually somano hwnwi mano. Hwnkhe o samung bangma khe bwthai jephuru phalo chwng, marketing jephuru khaio, aphuru khe ta kisa borok mano. Naikolna bagwi mano, hwnkhe continue samung khainani, continue bwthai khangnani, 5ta ni simi. 5ta ni simi? 5ta ni simi no chengo je bwthai khangnani. Sapung no choliwo phalmani? Phalma khe chwng sapung no 5ta ni simi no chwng khagwi, iko 2ta 1ta jora amo continue mal rai tongo, hwnkhe stock khaio, phalo, imo hai rok khe. Acha. Joto ni se lowest dam o jaga o je thaichuk tongmani abo bumutwi bwswk jora twi dam? Actually, chini oro tabuk tini to charta variety tongo. Tini? Kaisa hwnkhe rangu, rangu jemon iko omo. Omoni jat hwnkhe omo khai rangu variety. Hwnkhe banana tongo. Banana. Kiujai tongo, ekta baripur tongo. Acha. Oro total koita prokar tong ba? Actually, bagan to tep tongo do. Hwnkhe tabuk apatot chwng je omo khai chini sobchoi main uko bagan. Oro no sell counter. Omo khai sell counter, omo no joto bagan ni chini onyanno bagan ni thaichuk joto chwng oro tubui no chwng oro sell khaio. Acha, hwnkhe bosoro motamuti koi ton rok norok phalwi manna? Koi ton phalmano hwnkhe chwng to mane kaham khe phalma khe seman simi se chengo. Hwnkhe 1 bosor omo to puila o to chwng gaping rwkha, puila bosoro kisa na rwkha, buino kisa misa cha rwkha, hwnkhe seman simi hwnkhe motamuti eko phalwi phairwi rwkha, hwnkhe semano jemon mama hai taklai mangla khai ma tongo. To phano bwthai le thaikha, bwthai chikon kha, watwi thik motwi maliya ni guna. Acha. O hwnkhe natural je mannani bisingo twi, abo norok watwi ni upor da nirbhor khai ba? Actually, chwng chini to samung ukorok twi ni kaisa uko pipeline rok tong baio. Khe taklai erom wngkha, chini je somoyo watwi nangmani a jora watwi kwrwi kha. Khe watwi kwrwi wngwi pai chwng pipe bai bo twi lukha. Twi luphano mane aswk chwng uko khai maliya ta. Sufficient twi rwi maliya. Rwi maliya, je nangsak chwng amono rwi maliya, hwnkhe bwthai actually chini o bwthai rok tinta o 1 kg wngo. Taklai hwnkha hwnkhe eko pasta soita rok nangkha. Acha, amtwi wngkha ta na? Amtwi hai rok. Acha, hwnkhe tabuk swk jora motamuti norok sell khaimani ba bo bwswk jora rok khai tong khana o season o? Chwng o season o to chini to tabuk bo to wngya kho, up to date wngya kho tabuk bo. Oh, up to date wngya. Tabuk to wngya, tabuk just chwng sell suru khai se tong kho. Omo last time o chwng omo uko khainai, hwnkhe tabuk uko chini oro charta variety je phal tongmani hwnkha hwnkhe rangu hwnkhe 100 phalo, hwnkhe rangu packet ni hwnkha hwnkhe 150 taka phalo. Rangu no abar packet tong phiro? Chini packeting tongo, chwng packeting no khe 150 taka phal ta. Acha. Omo hwnkha hwnkhe kormo wngwi kwchwng wngwi colour mane naithogwi tong ta. Acha. Hwnkhe mung kha khe kwchak wng thango. Omo khai ma packet ni khe 150, khola hwnkha hwnkhe 100. Hwnkhe banana phalo 300 taka, hwnkhe kiujai 400 taka, hwnkhe baripur hwnkha hwnkhe 500. 150 taka. 150. Acha. Hwnkhe Tripura hasteni o jagao je ha tongmani, abotwi kahai Tripura hasteo jodi kubun onyo jagao tong hwnkhe, obotwi kahai production a jaga rogo bo wngnai, abotwi da nwng norok sanani muchung aswk? Wngo, tamo wngya wngnai ta. O hano ha bwle chini Tripura ni to. Hano ha bwle na. Acha. Ha jekunu ha no wngo, wngya hama kwrwi. Acha. O je chwng je kaimani chwng omo weather bo suit wngo. Khai mano. Acha. Kunu ha, jemon lungha, jaga soman, omo kunu ya. Kunu different kwrwi? Kunu different kwrwi. Kaikhe wngo, jotono wngo. Acha. Hwnkhe Tripura hasteo chakri, chakri, chakri hwnwi je bekar rok lekha pora khaimani yagulo bo kwlai tongbaijao. Nwng boni bagwi tamo kok kwcharna muchung? Amo to kaham kok. Hwnkhe kebni tongo 1 kani. Tabuk suppose 1 kani tongo, kebni bo 10 kani bo tong tongo, jaga haino kwlai tongo, kunu khaijakya. Jesa phano wngthu, lungha phano wngthu, ani le lungha wngkha, cha chano chaya, amo rokno uansukha hwnkhe bahai wngnai ba. Khaikhe se wngnai, khaikhe wngya. Khaidi. Acha. Hwnkhe nono o jagao training naharnani rok kunu facility da tong? Training to actually ang bo training rwjakya. Ang bo khaitwi khaitwi no mane si thangkha hai se. Practical experience se? Ang kunu training kwrwi. Acha. Hwnkhe puila je commercially move to jodi thangna hwnkhe minimum bwswk poriman jaga rok tongkha hwnkhe norok wngo hwnwi mone khai? Commercial move to thangna hwnkhe. Naidi, jodi Suppose ani moto tabuk 15 kani. 15 kani. 10 kani tongo, niji bo banchinai, tei dui tin family bo banchi thanai. 10 kani wngkhai? 10 kani ono. Saichung to mane tekel na moto ya. Ani to labour nangnai. Hwnkhe arono banchi Arono banchi thangmano. Hwnkhe pas kani rok khai? Pas kani hwnkhe joto to dui jon le nangnai bwle labour. To phan banchi nai. Season to tepsa nangwi nai. Acha. Phalna phuru. Ani nok family tabuk soi jona phano tong. Ang soi jona bai tang kabo ri maya bwle. Acha. Bobo leng bwle. Ekta ekta tire o jemon 20 kg, 30 kg mal no tubunani bwrwi borok ta swk maya. Ang bo tebo se phaiwi nai phaiwi, tebo phaiwi de dol dol khe nukha hwnkhe se, bwtwi khe thai, bwtwi khe tamo wng, niji bo bwkha bo chanani.